a tragwyddol Dduw, wisgyn arno ni. Bore da, un ac oll a chroeso i'r oedfa fyrwyol. Mae'n hyfryd i weld chi yn aelodau yn gyfeillion, yn ymwelwyr ac yn arbennig felly ein cyfeillion o Gôr Cana Caerdydd ar eich ymweliad bwyt i fod yn flynyddol. Ond efe, o'n i'n dweud wrth Delith nawr bydd rhaid i chi roi yn eich dyddiaduron am eich taith flynyddol i Lundain. Hyfryd i weld chi ac i ni'n edrych mlaen yn eiddgar at eich cyfraniad chi at y gwasanaeth bore yma. So it's lovely to see especially our friends from Cor Cana and looking forward to their contribution to our service this morning. Felly, fe un o ni i ganu gyda'n gilydd yr emyn agoriadol, sef 37. A dwi'n mae canu arbennig, sach bod fi'n gweud yn hunan, mae canu arbennig dyn ni bob di Sul. Ond nhw'n disgwyl pethau mawrion heddi gyda chi. Felly 37. Cenwch i'r arglwydd io'r ein hymwared ni yw, aid yn beraidd hyd yn ef aberth moliant iddo ef, bendigedig fo'r arglwydd ein diw. 37. Dau ddarlleniad i chi, wel mewn gwirionedd, 3 darlleniad, a maen nhw rai byrion iawn. 2 o'r Hen Testament, 2 salm o'r Hen Testament, ac yna 2 adnod yn unig o'r Testament Newydd. We're reading, firstly, from the book of Psalms,
two psalms, two short psalms, Psalm 121 and 122. And if you're following in your English Bibles, in your pews, it's on page 623. 623 in the Bibles, English Bibles in your pews. And then two brief verses in English from Matthew's Gospel. A phan dwi'n darllen yn ywedig o'r salmau, dwi ddim yn ymddiheirio o gwbl am darllen o'r hen gyfeithiad, o gyfeithiad William Morgan. Felly salm 121 ac yna'r salm ddilynol. Dyrchafaf fy llygaid i'r mynyddoedd. O lle y daw fy nghymorth. Fy nghymorth y ddaw oddi wrth yr arglwydd, yr hwn a wnaeth nefoedd a deiar. Ni ad e fe eith droed lithro, ac ni hinad y geidwad. Wele, ni hina ac ni chwsg ceidwad Israel. Yr arglwydd yw dy geidwad, yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddeheilaw. Nith deri'r hael y dydd na'r lleiad y nos. Yr arglwydd ath geidw rhag pob drwg e fe a geidw dy enaid. Yr arglwydd a geidw dy fynediad a thyfodiad o'r pryd hwn hyd yn dragywydd. Llawen ychais pan ddywedent wrthyf, awn i di yr arglwydd. A'n traed y safant o fewn dy byrth di o Jerusalem. Jerusalem adeiladwyd fel dinas wedi ei chyd gysylltu ynddi ei hun. Yno yr esgyn y llwythau yr arglwydd, yn dystiolaeth i Israel i foliannu enw yr arglwydd. Canis yno a gosodwyd gorsedd feinciau barn, gorsedd feinciau tŷ Dafydd. Dymunwch heddwch, Jerusalem, llwydded y rai a thoffant. Heddwch fyddo o fewn dy ragfyr a ffyniant yn dy balasau, mwyn fy mrodir am cyfeillion a dyweda fy nawr, heddwch fyddo i ti, mwyn ti yr arglwydd ein diw, a ceisiaf i ti ddaioni. Ac yna, o Efengil Mathew, geiriau Iesu ei hun, familiar words, I'm sure, to us all from Matthew's Gospel. Come unto me, all ye who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest to your souls. For my yoke is easy, and my burden is light. Ychwaneged yw I fendith at y darllen a'r gwrando ar deall hefyd o'i air. Beth am I ni uno eto I ganu gyda'n gilydd. Y tro hwn 224, 224. Fel yr hydd arall eiriad o un arall o'r salmau, da ni fan hyn. Fel yr hydd a fref am ddyfroedd. Felly mae fe enau di yn dyheu am fod yn agos mwyn profi'th gwmni di. Ti dy hun yw fy nerth am tŵr, a chyda thi rwy fynnau'n siŵr mai ty di yw nerth, yw serch fy nghalon, ac o ddiw a ddolaf di.
Wel, diolch am fawr iawn, merched, am osod naws mor addolgar hefyd a hyfryd. Diolch am fawr iawn ac yn edrych ymlaen yn eiddgar at eich cyfraniad ar ôl y casgliad. Felly, cyfle i ni nawr, fel mae'r merched wedi ein harwain ni fyna mewn can at orsedd gras mewn gweddi. Cyfle i ni nawr i droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiw. Arglwydd ein Duw a thad ein harglwydd Iesu. Mae'n gyfle ac yn fraint arbennig i ni ddod ger dy frond i unwaith eto fel hyn y bore yma mewn gweddi. I droi ein golygon at a ti. Oddi wrth ein hunain, oddi wrth bethau materol, bydol y byd hwn. Ti yw gwrthrych mawr ein haddoliad ni y bore yma. A ti sy'n heiddi ac yn hawlio ein sylw ni gyd. O hoelia meddwl ddydd a nos crwydredig wrth dy nefol gros, a fflanaf ysbryd yn y tir sy'n llifo o lawenydd pyr. Lord God, as we come before you once more in prayer this morning, we bring our world and all its troubles and tribulations to you. Forgive us that we have taken what is so beautiful and created so much ugliness and hunger, injustice, exploitation, poverty, war and conflict. You have given so much to us as stewards of this earth, and we have misused so many of those gifts. Forgive us for that this morning. Ac i ni'n gweddio ar i ti edrych arno ni nawr mewn trigaredd ac mewn maddeiant. Mor wan ac eiddil ac amherffaith y bo ein cynnig ni i roi moliant i ti. Nertha ni nawr a chlymu ni un gyda'n gilydd i ddisgwyl amdanat ac i brofi unwaith eto oedd bresenoldeb ddwyfol yn ein codi ni uwch holl bethau gwael y llawr fel mae'r Emyn yn dweud. We pray for your church during these days, an age and time when it seems quite godless and faithless, with so much apathy and indifference concerning religious and spiritual matters. Yet we realize and we know that you are always present, moving and working in the hearts of people. And we pray now especially for the preaching of the word this morning. Wherever it may be taking place this morning, that it may be a means of bringing people to faith and belief in Jesus Christ. Byw had y waith, meddai'r hyn Emyn. Byw had y waith o fewn ein tir, ar ddeliad mawr fo ar y gwir, mewn nerth y bore efengil lawn i a chawdwriaeth llawer iawn. And as is natural in all our devotions, we commit all those to your keeping now who are in need this morning. We think especially of some of our fellow members here at Eglwys Gymraeg Canol Llundain, and perhaps other members of our family and friends, many of whom who are facing challenging times at present. Ac yna, wrth gwrs, i ni'n cofio am y lliaws hynny o bobl sydd yn hysbys i ti yn unig. Y cleifion ar galarus ym mhobman. Mae rhyw ofid yn llethu rywrai bob awr o bob dydd. I ni'n meddwl am rai yn unigedd eu cartrefi, falle. Ac yn nioddefaint ei gwelau nhw mewn ysbytau, falle. Bydd gyda nhw nawr o arglwydd yn gefn ac yn gymorth iddyn nhw yn ei gofid ac yn ei pryder. And in praying for others, we place ourselves now in your keeping and ask for your forgiveness for our many failings and shortcomings in so many ways
against you and against each other. Derbyn ni felly fel ag yr un ni, yng nghanol ein holl gwestiynau ac amheuon hefyd. Gan ein bod yn gofyn y cwbl mwyn ac yn heiddiant yr hwn ath lwyr fodlonodd di. Dy fab ein harglwydd a'n iachawdwr, Iesu Grist. Amen. Wel, croeso cynnes I bawb yn aelodau, yn gyfeillion ac ymwelwyr, a phawb sy'n ymuno â ni ar y we o bell ac agos y bore yma. A very warm welcome to our service, to members, friends, and to everyone joining us on the web. A mae'n bleser mawr y bore yma I gael estyn croeso arbennig nôl I Gôr Merched Cana o Gaerdydd, o dan arweiniad Delyth Medi gyda Kim Lloyd Jones yn cyfeilio. Maen nhw'n gôr adnabyddus, talentog a llwyddiannus, a maen nhw wedi ennill lliw o bobre dros y blynyddoedd. A maen nhw hyd yn edrych fes nhw'n joio canu wrth I boddau. Ni wedi bod yn ffodus ers sawl blwyddyn nawr, ar ôl I Rob gyrraedd, bod y côr wedi cynnwys cyfrannu i'r unhoedfa foreol yn rhan o'i hamserlen Vichy yn Llundain, a ni'n gwerthfawrogi hynny'n fawr. We're delighted to welcome back the talented and successful Côr Merched Cana to our church, and we're so fortunate that they somehow managed to fit our morning service into their busy schedule on their London weekend. I think Rob might have something to do with that. And we're very grateful to you for your lovely contribution, and we're eager to hear more. Diolch yn fawr I chi am eich datganiadau hyfryd, a ni'n awyddus I glywed rhagor wrthoch chi. Mae hyfryd hefyd clywed lleisiau llawen plantos bach yn yr oedfa yn cefnogi, ac falle bod un eisiau canu gyda chi ddim. Diolchwn hefyd yn gweinidog am ei arweiniad ac I Will am ei gyfraniad wrth yr organ.
Bydd cylch trafod Beibledd am hanner awr wedi 4 heddi ac oedfa gymun am 6 heno. And to follow this evening's communion service, the popular Chapel Curry Club will dine at a favourite haunt, and that's the East Street Pan-Asian restaurant in Rathbone Place. Sil nesaf bydd yr oedfaon yn dilyn y drefn arferol gyda Rob wrth y lliw yn oedfaon y bore a'r hwyr am 11:06. Dydd Mercher, fel arfer am hanner dydd, cynhelir oedfa ganol wythnos anffurfiol yn y neuadd islaw. Y dydd Mercher wedyn, Chwefror y 40, ni fydd oedfa ganol wythnos egwyl hanner tymor. Bydd cyfarfod nesaf diaconiad ar y nos Iau sy'n dod, Chwefror yr 8 am hanner awr wedi 5 yn Capel Bach neu ar Zoom. So that's the next deacons meeting will be this coming Thursday in Capel Bach, or if necessary on Zoom. And please note the earlier time, 5:30. Bydd oedfa undebol Gwyl Ddewi, Eccles United St David's Day Service yn Eglwys Jewin ar Chwefror y 15 am 3:00. A'r pregwethwr gwadd fydd y parchedig Dr John Tidno Williams Aberystwyth. Dydd Mercher y Chwefror yr 8 ni fydd cyfarfod canol wythnos yma gan fod gwasanaeth coffa ar arglwydd John Morris am hanner dydd yn Eglwys St Margaret's, Westminster. So there'll be no midweek service here on February the 28th because there's a memorial service for Lord John Morris at midday in St Margaret's, Westminster. Nawr, cofiwch ddod lawr I gael jyst o de a chyfle am sgwrs ar ôl yr oedfa. Do come down for tea and coffee and a chat after the service. Ac yn awr fydd anw amgylch I dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr I chi. Yn gysonodd stwr, yn llawen a gnawn, a'n haddin ynghyd, I ddwy'n a'n tystiolaeth I ti yn y byd. Ac wrth bod fi nawr yn gwahodd y côr ymlaen I ganu ei hael eitem,
Dim ond, gai i groesawu hefyd, dewch ymlaen, merched. O'n i di anghofio, o'n i di wneud y ddined blwyddyn newydd i groesawu pawb sy'n ymuno a ni dros y we. Ond anghofio si bore yma, ond oedd Ann wedi gwneud, felly croeso i bawb. Fi'n siŵr bod nhw yn mwynhau eich cyfraniad chithau i'r oedfa hefyd. Felly, diolch yn fawr iawn.
Wel, mae'r gymeradwyaeth yn dweud y cyfan. Diolch yn fawr i chi. Fe rhaid i ni drafod dyddiadau nawr, Delith. Delith, i ni cael y dyddiadur mas nawr i drafod dyddiadau flwyddyn nesaf. Da iawn, diolch yn fawr iawn, gwerthfawrogi'n fawr. Chi wedi creu naws hyfryd a ddolgar gyda ni bore yma, diolch yn fawr. Ac fe un o ni, nawr i ganu, gyda'n gilydd, ar emyn nesaf 317, wele wrth y drws yn curo, Iesu, tegwch nef a llawr, cliw ei lais ac agor iddo, paid ag oedi funud awr, agor iddo mae ei ryddiau fel y wawr, o mor felus fydd cael gwledda ar yr iachawdwriaeth rad, wedi gadael byd o drallod, draw yn hawel di ein tad, agor iddo, cynnig mae y nef yn rhad, 317. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Nes i ddarllen o'r hen gyfieithiad gyda'r salmau, a falle bod yr adnod hwnnw hefyd yn fwy cyfarwydd i chi yn yr hen gyfieithiad. Dewch ata fi, bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog ac mi a esmwy thaf arnoch. Cymerwch fy iau arnoch
a dysgwch gennyf, canis addfwyn y dwyf a gostyngedig o galon, a chwi a gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. Come unto me, all ye who labor and are heavy laden. Now, I'm sure we've all repeated these memorable words and had much comfort and solace from them, I'm sure. They're lovely words, aren't they? Perhaps listening to them in the beautiful setting by Handel in the Messiah, come unto me, all ye that labor. And isn't it strange how some words said by other people, although they might well be striking and memorable words at the first hearing, after listening to them over and over again, they lose part of their initial impact, don't they? Not so, I'd say, with any of Jesus' words. They never seem to lose their freshness and their vitality. They never lose their appeal and their sincerity. Gallwch fyfyrio arnyn nhw a drostyn nhw dydd a nos, a mae perthnasedd nhw a'i prydferthwch nhw yr un mor ddeniadol ag yr oedden nhw y tro cyntaf chi clywed nhw. A dyma gewn ni gyda'r geiriau yma, dwi'n credu. Ac yn gryno ac yn syml i chi bore yma, oedd am edrych ar ddau fath o orffwys. Now, those of you who listen to me regularly and know how fond I am of my 3 headings, usually, I've only got 2 for you today, cutbacks. There are cutbacks in every place in the world these days. Felly, 2 ben yn unig ar eich cyfer chi. Yn gyntaf rhyw fath o orffwys corfforol. Deiwch ata fi bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog, ac mi esmwyth haf arnoch. Ac yna, rhyw fath o orffwys ysbrydol. Cymerwch fy iau arnoch, a chwi a gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. So let's begin with the first kind of rest this morning, the physical or the bodily rest offered to all those who labor and are heavy laden. And you can notice straight away who is invited to receive this rest. Come unto me all. Come unto me all you who labor and are heavy laden. Mae'r gair pawb mae'n hawlio yn sylw ni, ynddo e? Ac yn holl bwysig dwi'n credu yng nghyd-destun yr adnod yma, achos nid rywrai yn unig sy'n cael y gwahoddiad, rywrai sy'n derbyn, cofiwch, mae hwnna yn hollol wahanol, ond mae'r gwahoddiad yn cael ei estyn i bawb. Nid un garfan o gymdeithas, nid un math o bobl yn unig, ond i bawb yn ddiwahan, mae'r newyddion da yn cael ei cynnig i bawb. I ni newydd gymharol ddiweddar wedi dathlu'r Nadolig, a chi'n cofio geiriau angylion ar bugeiliad, nac ofnwch canis wele, yr wyf yn mynegu chwi newyddion da o lywenydd mawr ar hwn, a fydd i'r holl bobl. And not only to all people, but it also describes the condition of the people invited, all ye who labor and are heavy laden. Mae yna awgrym pendant hefyd bod y gorffwys yma yn cael ei gynnig fel rodd, fel rodd, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Nawr, mae hynny'n fwy amlwg dwi'n credu na'r hen gyfieithiad, ac mi esmwyth haf arnoch, mi arrodda fi chwi. Because a gift in its essence is something we receive, but we don't necessarily deserve it. It might be your birthday, but you don't deserve a gift. You'll have it out of love, ynddo fe. I ni'n derbyn cyflog am y gwaith i ni'n neud, y gwaith i ni'n cyflawni. Ond mae rodd yn rhywbeth sy'n cael ei gynnig mas o gariad, heb ddisgwyl dim byd yn ôl. So Jesus freely gives to us what we cannot earn or purchase ourselves. That's the thing. It's a gift, and he gives it as an act of his own free mercy and grace and love. A dwi'n credu y peth nesaf i sylwi arno yw'r gwahoddiad yma sy'n cael ei roi, a gwahoddiad sy'n cael ei estyn. Dewch.
Nid dysgwch gennyf, mae Iesu yn dweud hynny mewn mannau eraill yn diwedd, dysgwch gennyf, neu derbyniwch gennyf, neu ewch at rywle neu rywrai, ond yn syml ac yn union gyrchol iawn, dewch, come. And although this initial simplicity in the word and the invitation, come, it's full of deep meaning as well, isn't it? Mae dewch ata fi yn golygu gadael un peth, neu adael un cyfeiriad ac i droi i gyfeiriad arall, i gerdded tuag at rhywbeth arall. Gadael ein gofidiau yn beichiau falle. A mae rhaid ni'n dod, diw a wyr, yn dod i gwrdd bob yr un ohonom ni yn ei tro. Gadael ein amheuon, ein cwestiynau weithiau. Mae rhaid ni'n bwysig odyn, ond mae rhaid i chi adael nhw weithiau hefyd. Gan ddibynnu a phwyso arno fe sy'n dal y pwysau i gyd, fel mae Ben Fardd yn dweud mor gofiadwy yn ei emyn. And notice that this command to come is in the present tense, isn't it? Which alludes to me at least that there's a certain urgency and directness. We've just sung that hymn, Paid ag oedi funud awr. Not come tomorrow or next week or next year, but now, today, at once. A chi'n symud mlaen at yr ail bwynt. Sylwch hefyd pa mor bersonol yw'r gwahoddiad yma. Dewch ata fi yn bersonol. Nid ewch at Ioan sy'n sôn am baratoi y ffordd ac yn sôn am edifeirwch, ie. Nid dewch at y Pharisead sy'n gallu dysgu chi hyddysg yn y gyfraith ac yn gallu dysgu'r holl draddodiadau i chi. Ond yn edrych, cerwch i pawb arall, i bob un arall, a dewch ata fi. Dewch ata fi. Dewch a ffrynwch heb arian ac heb werth. Dewch heb heiddiant a heb gyfri'r gost. I heard the voice of Jesus say, come unto me and rest. You remember the words of the hymn by Horatius Bonar? Lay down, thou weary one. Lay down thy head upon my breast. I came to Jesus as I was, weary and worn and sad. I found in him a resting place, and he has made me glad. Which leads me to the second kind of rest, this spiritual rest. And you know, doesn't it look rather strange that having received this physical and bodily rest, that the next verse should begin like this, take my yoke upon you. Take my yoke upon you. Now, haven't you just been set free from labor? Set free from labor and burden? And are you to take up labor again? Well, yes, is the answer. The simple answer, yes. Take my yoke upon you, Jesus said. For my yoke is easy and my burden is light. Another chorus from the Messiah, do fe? Cit gan hyfryd. Roedd ein beichiau personol ni yn rhai trymio'n iawn. Trymio'n iawn. Baich a iogrwydd falle a phechod yn cydbwyso a mynyddoedd mwy ar llawr. Mae Williams yn dweud. Ond mae iau Iesu yn esmwyth a'i faich yn ysgafn nes bod a'i ogrwydd fel mynyddoedd byd yn gallu troi'n ganu wrth y groes. Fel mae'n dweud yn un o'i ymynau eraill, ynddo fe. And this second type of spiritual rest, it's a rest while in service as well. It's a type of rest which is coupled with work and activity as well. You know, I'm sure you've all experienced that feeling from performing certain tasks in life. They don't seem like work at all, do they? Although they might have taken a lot of effort. We get so much pleasure and enjoyment from fulfilling some tasks that the element of work hardly seems to come into it. Gwaith a gorffwys wedi mynd yn un. Ac os ydyn ni am brofi gwir orffwys hefyd, cymerwn ni iau arnom, bod yn weithgar yn ei wasanaeth. There's a lovely chapel
in Skewen called, I can see somebody raising his head, Rob Skewen. A'n dod o Skewen gyda llaw. Yn rhyfedd iawn. There's a lovely chapel in Skewen called Gorffwysfa. Gorffwysfa, a resting place, which sadly recently has closed. Beautiful chapel. But you know, I don't believe for a minute that the founding fathers of Gorffwysfa named that chapel as a resting place from work and service. Dear me, no. It wasn't a place for people to sit down and rest and do nothing, but rather a resting place for their souls, a resting place for their spirits. Lle I ail gynnu'r tân ar ysbrydoliaeth yn ein calonau ni, yn cymhwyso ni at I waith ac at I wasanaeth. Roedd I trydan yn y trad, fel mae Dan Lynn James yn dweud, mor afeilgar yn ei emyn. Of course, this yoke and burden is light because we take it on ourselves voluntarily. Of course, it's not forced. We enter into this service of our own free will and accord. Jesus doesn't say, bear my yoke or suffer my yoke, but rather, take my yoke. Take it voluntarily. Wedi dweud hynny, wrth gwrs, mae'n rhaid I ni hefyd I fod yn barod I ddioddef rhywfaint I fwy ne yn ogystal. Hynny yw, falle cael ein barnu, cael ein gwawdio, I fwy ne dwy'n gwarth y groes a'r brydiau, nid ryfedd os gwawdir y gwas, can sgwawd gafodd arglwydd yn ef. And this second type of spiritual rest is also a rest through learning. Learn of me, medda fe, dysgwch gennyf. He says, in order for us all to get this perfect rest and perfect peace of mind, we all have to learn of Jesus. Do you know, if others find fault in you, and I'm sure others do at times, it's hard for everyone to be as perfect as us, isn't it? If people find fault in you, a meek and lowly spirit will carry on in the work of God regardless of the criticism. If a gentle spirit is hurt, yes, it'll suffer for a while. We're all human. We all will feel that. But then it should at least be ready to forgive. Forgive and forget the past and to move on in forgiveness and reconciliation. Not always easily done, I add. Mae'r ysbryd a ddyfwyn yn gweithio mwyn eraill ac daioni eraill. Mae'n ymwadu ar hunan a ddim yn ceisio anrydedd a gogoniant I hunan. Remember how meek and lowly Jesus was in all his service? How calmly he dealt with those who opposed him? I know that there is an example of him overturning the tables of the moneylenders in the temple, you remember, but the Samaritans wouldn't receive him, and John, who perhaps felt this yoke a little heavy on his shoulders at times, he cried out, Master, call for fire from heaven. Remember that? But Jesus bore the yoke of service well because he had a meek spirit and would do nothing of the kind. A chi'n cofio mae'r hanes na'n cymdogaethau a phentrefi yn gwrthod yr Iesu. A beth nath o'n mynd heibio i'r pentre nesa. It's often a spirit of pride and self-importance which thinks that our efforts aren't recognized. But the meek and lowly spirit will continue in the work quietly and gently in the background, without seeking praise or recognition from this world at least. And don't we all have so much to learn, don't we? So much to learn from this meek and lowly spirit. Perhaps when we see a lack of success from our efforts and work, was Jesus discouraged? Well, he was a little at times. Yes, he had human nature as well. But was he, as so often we are, ready to quit the work? No. His heart found rest even when discouraged by the unrepentant crowds.
Nawr, does dim iau ar gyfer anifeilied ar y ffermydd y dyddiau yma, fel oedd Llawer Dydd, ynddo fe? Y rychen a'r cyffyleg yn y blaen. Ond ni gyd yn gyfarwydd ar delwedd o'r iau, ynddo fe? Y rychen wedi ieio gyda'i gilydd, yn clymu wrth ei gilydd, yn trin y tir. Ac wrth gwrs, fel arfer, maen nhw'n cael ei ieio mewn deuoedd, yndyn nhw, mewn pare. Cydweithrediad perffaith. Achos ys dim modd i un i weithio ac i symud a'r llall i orffwys a gorwedd lawr. Dia mi. Bydde hwnna ddim yn gweithio, bydde hwnna'n amhosib. And I'd like to imagine Jesus saying here, I myself will take the weight of one side of the yoke, as long as you'll put your shoulder under the other. Learn of me. Walk with me. Do the same as I do and follow my example. And we have to try, at least. We have to try and follow his glorious example to us, don't we? And then, and only then, can we work in perfect harmony and divine communion with each other, to begin with each other. And you will find that working like that isn't a chore or laborious, but rather a pleasure and a privilege and an honour indeed, something easy to do. Dewch felly, pob yr un ohonom ni y bore yma. Cymerwch fy iau arnoch, medda Iesu unwaith eto, y bore yma. A dysgwch gennyf, canis addfwy yn y dwyf, a gostyngedig o galon, a chwi a gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. A hynny ar gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni, gyda'n gilydd, I ddyweddu ein hoedfa. 323, 323. Gan ddiolch I Wil am gyfeilio mor fedrus a dewis emynau mor bwrpasol. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar galfaria, mawr yn meiddi angau hun. Hynod fawr yw yn awr, brenin nef a deiar lawr. 323.
ewch i ni roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Come to me, all ye who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. Gollwng ni yn awr o dadnefol o dan dyfendith gyfoethog, a bydde di ras ein harglwydd ni Iesu Grist a chariad diw y tad, a chymdeithas felus ddiddannus ei lan ysbryd i aros gyda ni ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.